Kén pasar sugih, peken gén ngidi di Badung. Beler-beleran. Yén di Negara yo di Jembrana, peken, peken Jembrana. Tak merecelak ngetak-tak. Ya, ya, ya. Nah, si Gege, si Gege. Sarimin pergi ke pasar. Adi Sarimin. Eh, ah. Oh, eh, eh, ah. Oh. Eh, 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 ah. Eh. Adi, aduh, pojok kéné bungut. Lanjutkan. Noh, ini lebih dong. Eh, loleh, loleh, ting. Beler-beler ai, Ban. Mara ngaé gending busa. Mara ngaé gending busa. Tapi sing ngéngkén sangat luar biasa, berikan tepuk tangan dumun. Oh. Penabuh dulu ini. Ini adané, Non. Apa? Ini adané penabuh STNK. Ih, adi nak iu sing ngabu motor. Apa motor? Adi STNK. STNK ada artiné. Apa? STNK. STNK. Setengah tua namun kenceng. Wah. Tapi né sing tua né. Men? Di umah awak mara tua. Awaknya. Awak. Oh. Ini. Mula kita situ. Dijo. Si Cina. Oh, iya di Negara mula awak. Oh. Iban gitu. Oh, awak Iban. Oh. Adan ké bo Negara. Negara. No. No. Nelik. Ro. Aduh. Adi ro, adi. Apa? Negara ga maluna. Yén ro maluna, no rega ya dada. Bener-beneran né. Oh, oke tuh. No. No. Nelik. Ga. Galak. Ro. Rengas. Makanya Negara, nelik galak rengas. Tanya nak Negara ngomong cap laga di pengkola. Wah. Celana agak koloha. Bin, bin. Alap nyambu di pagaha. Jit ngangah kena tabia. Sing kéto. Yén tabia, tabia biasa sing tabia. Tuh ci ngomong pang aku nih. Mula nak Negara logat kéto. Megabura, mekacaa, pererena. Apa? Preren kéto nah. Huh, apa tuh? Yé, yén sik cang biasa preren. Uli dija sih, Bang? Cang. Oh. Denpasar. Oh, mula melah-melah munyi nak di Denpasar. Apa melah tuh? Apa ada nyaplok-nyaplok munyi? Ngamah kéto nah. Oh, nah tuh bu ngamah-ngamah munyi banyak preren. Hei, yén di Denpasar sing nya cara ci apa prerena kéto. Yé nak kéto tulis apa? Prerena. Anda datang di desa Prerena. Preren, kéto. Duh, adi amah-amah munyin Prérén. Yén ngora matabrak apa? Matabrak. Yén di Negara matabrak telur, matabrak terang bulan. Eh, ya bara, martabak tuh, nawang. Oh, berubah? Saya udah berubah. Men yén ngora perempatan, pempat. Bener kéto bungut iya, pempat. Berarti yén ada jani nak matabrak di perempatan Jalan Gatot Subroto. Kéngén. Berarti nak di Denpasar kéné ngomong, ada nak matabrak di perempat Jalan Gatot Subrot. Jelék ai ban Denpasar apa tuh? Bicara gumin ci luung kan itu orang ci. Di Negara bagus-bagus. Tuh, bo, gumi. Apa dan Negara. Negara. Patuh aja di Prerena, yé. Di Prerena, seni dan budaya, di Negara seni dan budaya. Busa ada nak ngigel ibu-ibu rejang gedemreng. Apa rejang? Rejang renteng. Apa berubah tuh? Si konyang roh berubah ci di. Men. Ci rejang renteng tuh lén tuh. Oh. Tuh artinya kreativitas ibu-ibu cara dini tuh demen cang nepukin. Engké dah. Sing cara mémén cangé jumah kéné. Engké. Ci sing nawang orta ci. Apa tuh? Tuh, ulian uuk piodalan di pura puseh cangé. Oh. Tuh ulian mémén cangé ngayah rejang renteng tuh. Kéngké salah. Tuh mémé kan lat nih, oh, takon cang. Mé, ke bareng ngayah rejang renteng, Mé? Bareng. Oh. Tuh PKK-né pesu ke banjar ngujang sing pesu. Oh. Latihan gitu. Apa? Hah? Nak ngetes mik. Oh, gitu. Kamu lu kata, "Ci, ci, ci, ci." Misi eho kan? Angkala takon cang mémén cang. Oh. Sing bareng, Mé? Bareng. Sing latihan, sing koné. Ada sing. Bo bisa, Mé? Sing, gitu. Nah, né mara melengah gitu, cang. Oh. Bo ya sing bisa latihan lah ke banjar, begitu. Ah, sing perlu, cedok, jani mémé ngurin nah. Ada lo, nya cedok. Cang cedok. Cedok ada. Adan, adén. Di Negara sih bisa ora adan. Kok bisa, Ci? Contoh, contoh. Ya di Negara adén gitu. Oh, adén. Oh, cai cedok adén. Oh. Di kamar mandi lah kan. Sing. Mana ada bisa cedok? Sing, pidan nak demen mapalian tuh. Mapalian nak. Mapalian topéng, sing lah topéng awang cedok, artiné cang penari topéng cedok pidan. Kéto kadang nak di kamar mandi lekang. Sing kamar mandi. Oh, kéto engké mémén cai. Mémén cangé tuh kéto. Eh, cedok, orin mémé nah jani nah. Oh. Ngelah otak anggo berpikir. Oh. Woi, sombong mé, mé kéké cara mé. Yén bo ngigel rejang renteng ajak liu di tengah laku. Di tengah dija? Artinya di barisan. Oh. Di tengah-tengah. Ia menang kangin timpalé bareng. Ia menang kauh bareng. Oh. Aluh nempo. Oh, gitu. Oh. Dueg mémén cai. Dueg, Bo. Wih, bagus nih. Oh. Sing perlu latihan ya. Begitu bot tas odalan. Oh. Ya odalan seret gitu. Langsung si malu di tengah hoyong. Di tengah-tengah. Di tengah-tengah. Pas odalan. Oh, pas ngayah rejang renteng nih. Oh. Besok totono, bo aman artin cangé. Dueg mémén cangé. Oh, dueg. Ya mulai rejang renteng nih. Hah? Jemisi aja kéné tuh. Reng neng nong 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 neng. Kan metayungan kanan. Oh, metayungan. Oh, metayungan. Sing bisa ora metayungan. Tuh isi, Ci. Contoh. Yuk. Mati ama contoh. Metayungan ke kanan. Metayungan. Oh. Begitu. Mémén cangé di diana kiri. Metayungan ke kiri. Oh, begitu. Né di duri kan kenehné luung. Engké. Ngurin mémén cangé. Oh. Bawa mémén cangé pelih. Oh. Carané ngurin lengeh. Engké. Jek nas mémén cangé sengeh, sengeh gitu. Dia sengeh, berpikir mémén cangé. Engké. Oh, berarti rejang renteng misi nyengek nas jani. Oh, itu. Bareng lain nyengek nasnya di muka. Oh. Ya sengeh gitu. Né di muka. Sentimen ya. Oh. Gedeg basangné. Jek ngajek kuri ya kajek gitu. Oyongé banyiné gitu. Oh, misi ngajek ini rejang rentengné gitu. Yo milu ngajek. Milu ya kajek. Ya kéngkén kadén jenengné tuh. Jek uwuk rejang renteng ada nyambak sanggulné, ada méng-méng kebayang. Uli ditu cang. Pait cang mémén cangé. Eh, Mé, mai, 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 malu kéto cang. Oh. Mémé, né, né, né. Boyén sing maan latihan do bareng ngayah, Mé. Cara jani nak liu kéto. Oh. Jani ngorang bisa dadi pantes tuh liu. Oh, kéto. Oh, apalagi di zaman jani, zaman budaya kan jani. Budaya. Oh, liu jani budaya-budaya raga. Gené tepuk cang, apa? Apa? Tuh rangda ke minimart. Minimarket. Oh. Oh, begitu. Tuh, masa, jadi kan ada nih namanya nilai estetika, oh, ada nih nilai logika, oh, ada nilai apa bensik tuh? Apa? Nilai apa? Apa dong? Rapot. Nilai rapot. Ngawang-ngawang. Estetika, logika. Apa awak nak sing nawang, nak cai nawang? Estetika. Oh. Oh, tu harus terpenuhi. Biarpun dotoné cara jani tepuk cang Rangdaé. Oh. Rangda buka apa, terlepas dari namanya yang benar madan sakral. Saklar. Apa saklar? Apa, Dan? Sakral. Sing bisa ora sakral. Biar to Rangda misalnya jani tepuk jani sing maupakara khusus. Oh. Sing sakral dotoné. Oh. Sing awak kéto pang demi konten, demi konten liu jani kéto. Tuh, Bu, termasuk mémén iban ora apa di Denpasar misi ngwalikin negara. Apa ngelah? Mémén awak juara satu Rejang Renteng pang nawang iban. Eh, sombong ci wé. Mémén iban kan sing latihan. Sing. Mémén awak nak Rejang Renteng peteng jani misalkan peteng ngayah. Hah? Yo uli minggu latihan jumah. Oh, rajin berarti. Oh, rajin kaya ngoréng pindang uguné ngalih pilih Rejang Renteng. Kéngkén to? Kéné kan kéné. Ding dong ding ding dong ding dong kan kéto musik. Yo maganti, Bu. Buka malu pintuné, jemak pangoréngané, ejang duung komporé, pulang lantas lengisné, pulang malu bé pindang, joreng jeng, jong jang jong jer, jong jang jong. Pang kuda deh? Pang pat-pat alih né, nyong nyeng, nyong nyang, nyong nyer, nyong nye, nyong nye, nyong nyang, nyong nye, jereng jeng, nye, nyong jeng. Ah! Kada nak kerauhan di paon. Men? Mara jag-jagé kemapa, Mek? Pindang puun kéto. Bes terus alih baé Rejang Renteng. Buka itu yok manin kal ngayah. Hah? Ngayah jam 7 peteng. Hah? Mapayas jam 5 semenga. Apa? Jam 5 semenga. Oh, mula kéto? Mula. Semenga. Nak negara. Yén ngomong aja nak negara 2 menit bisa pingsan, cang. Bé, cara di Denpasar bagus, bé, negara paling bagus. Semenga. Oh. Semeng. Kéto. Apa semeng? Ama-ama nguji to mapayas jam 5 semenga. Jam 5. Bo kéto katain ke apa adané tongos mayah-mayah. Salon. Salon. Ah. Katain ke salon. Cek. Neked di salon nu nutup ternyata salon. Ih? Jam 5. Bo kéto antia ditu jam 6 baru muka. Oh. Suud mapayas mulih buin. Oh. Jam 7. Oh, bo suud. Mulih sih neked jumah nyakan magenep nanding canang, mangin céléng. Céléng awak mah 3 hari. Adi? Men kéto masanggul mangin céléng. Céléng awak kan kéné berpikir, apa né kéto? Tumbén tepukin masanggul. Oh, kéto. Oh, mah céléng awak bo kéto. Céléng apa mah? Sing ngamah to yo. Bo kéto jam 12 ke kiap né. Nganti jam 7. Oh, kéto. Kiap. Kiap kéné lah yum pesan. Dal. Mémék kal bubuh malu, nyana dundun jam 6 kéto. Oh, jam 6 ada. Awak milu lah ketidura. Apa? Ketidura. Mula kéto. Nah, nah, bareng awak milu tidur. Ketidura, begitu. Jam 7.30 mara bangun awak. Nyén? Awak. Si, i. Tuh, kéné, ih, aja sak nundun mémék kedundun. Mék, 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 mék. Bu jam 6.30 né. Jok langsung bangun. Cih, kagak maksud di bandal kéto. Mémék ngayah jam 7, 6.30 dundun, enggal-enggal ayo pesu ke kamar mandi ternyata. Nguyang. Mesugi. Rugi mapayas. Mék, to mua ilang kéto. Nah, jani pupurin jep kéto. Oh, ci ada mupur. Oh, kepupurin lantaran make up awak kanggo. Oh. Pupur pipa to. Oh, pipa. Pipané telung dim kanggo. Kadén. Pang gedéna. Pipa telung dim to pipa. Aduh, lema-lenga. Oh, bukan kéné. Tok, tok, tok. Cak. Nah, apa nyak tilah badang. Mbok kéto melaib awak ke warung ah. Bé ke warung. Warung kéto nah. Bisa ora warung. Nah, apa bin contoh tang sini. Tuh, melaib ke warung ah, meli tepung awak. Tepung apa? Tepung terigu. Boleh dah? Mbok kéto kepol-pol muan. Pok, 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 pok. Wah, né mara. Nyak. Nyak. Nyak inget. Nyak cara rempeyek muan. Nyak putih bo di muan. Nyak putih. Tapi di liman tilah badeng. Cara zebra cross. Kékéné anak sing mabuk kéné ké mau ngayah ke pura. Nak raga dasar ngayah apa? Apa? Dasar ngayah to tulus ikhlas. Patuh cara nak dini. Di Pererenan yén sing ulian tulus ikhlas sing kéné pepemeda. Saja. Semeton driki di Pererenan bisa menyatu. Oh. Apa buin dini jani di Pererenan nak ora tenget? Adi tenget. Tenget. Uguné nak ngajeng bakso koné dini berubah dadi nanas. Hah? Oh. Pati nanas. Ih, Pak Man ngorahin. Kan nak ngajeng bakso né yo. Nak cenik maro ajeng bakso. Nanas, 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 kéto. Panas. Nanas. Kadén nak berubah. Sing ya kéto, yén dini sing ada gumi tenget dini konyang gumi sultan. Apa sultan? Sultan to konyang luwih sugih. Sultan to né di gigi biasa. To seletan. Kadén nak sultan. Sultan, keseksek gorék konyang lah vila dini. Masa? Oh. Ih, sing percaya. Adi sing percaya? Awak uli Negara di sing tanyané nginep. Eh, dah ci ngomong kéto dini. Iya. Yén ci bani ngorang tanyané nginep, benyepnya ada, pondal benyep yén kepetang dini nginep kéto. Benah, busan ké buat to. Seken? Oh, ndal, bang sing mulih ke Negara, nyak nginepin vila bapak mara berangkat kéto. Oh, kéto. Bang, bo 2 malam, 2 hari 1 malam gratis kéto. Oh, gratis anjing. Oh, napi wastan penginapan kéto? Penginapan Merajapati kéto. Awak di Merajapati udah pulang. Sing jengke. Sing. Oh, berubah dong? Sing berubah. Aduh, lemu Negara. Eh, enggak. Kok orang ci banci duweg di Negara? Eh, dini alih ja sesek gorék orahin biar ora sugih. Nu sugih awak di Negara. Eh, sing ada unduk. Eh, gumin cangé ajak gumin Badungé mara sugih. Aduh, unduk sugih. Yé, ci di Negara ngelah ci kéné. Oh, kelabah misi lampion. Kelabah misi lampion. Sing. Eh, to. Eh, misi, misi. Kén. Lampion penjor guné, gu Galungan. Hah? Lampion penjor to. To lén to lenga. Apa to? Sampian adané. Kan nak lampion. Oh, lampion to apa? Lampion misi lampu-lampu telabahé pang luwung. Oh, di peken-peken to. Ah. Peken apa adén? Sik cangé. Oh. Peken Badung. To ora Denpasar sugih, peken ki ngidi di Badung. Beler-beler ah. Yén di Negara yo di Jembrana, peken, peken Jembrana. Cai di Denpasar, peken Badung. Eh, ci né sombong. Adi né sombong. Cang kenapa peken Badung kutang ditu? Kenapa? Karena cang Denpasar ajak Badung to meminon. Sing kéto. Karena cai sing ngelah peken. Makanya bang ini peken. Puputang lah. Lah. Puputang apa? Puput, puputan Badung. Oh, nyangga Badung mang ide. Awak di Negara mandiri ngelah puputa. Sombong ci né. Ih, sing nawang. Apa? Puputa antuk parama santi kéto biasa. Ah, Denpasar sugih koda karo pura-pura. Cari, yén sik ci apa bangga ci di Negara? Eh, apa ketagih yén awak di Negara yo? Tipe-tipe orang to cocok dadi pemimpin. Pemimpin apa uli Negara? Eh, di Denpasar mara dadi pemimpin. Yé Negara contoh ke bang né. Apa? Pemimpin upacara. Nah, contoh. Barengné terega-terega dini. Apa terega? Eh, barisan jejera, jejera. Oh, mabaris. Oh. Oh, terega. Nak sing bisa ora mabaris. Ini contoh kemplang kan asliné. Bo, contoh né nah, memimpin. Siap. Gerak. Lencang depan, gerak. Tegak, gerak. Hormat senjata, gerak. Oh, coba jani nak di Denpasar awak goné ningehang logat Denpasar aéng-aéng. Manis sok-sok ke kota-kota to. Nengken. Ané kéné misi kelih. Cih. Oh, né kéto. Ah. Kan nak biar nak gaul mara kéto. Gaul. Nak muda-muda kleci, kle. Apa kabar ké baru ké kelihatan kleci. Tunggu. Aja to dadi logat pemimpin ké jelék. Luung. Apa luung? Coba lah contoh lah. Kle, siap gerak, cih. Kle, lencang depan, cih. Kle, tegak gerak, cih. Hormat senjata. Ah, apa? To bangga di Denpasar. Eh, kenapa cang kéto? Inggih. Hormat senjata. Inggih dong. Oké, né tentara cang bo siap nembak. Sing ada unduk pemimpin pokok paling cocok di Negara. Apa bukan? Contoh nyata buin bo ada. Apa? Gubernur pertama. Ah, gubernur. Apa dong? Gubernur. Apa berubah? Sing dia berubah. Pental cang bungut sih nyen. Eh, nak gubernur to guru, Mas, eh. Guru apa? Guru Swadhyaya. Hah? Guru Wisésa kéto nanti. Bo berubah wén to. Itu berubah kan, Ci. To bo Guru Wisésa. Bo, Guru Wisésa kan guru, mungkin ada. Gubernur. Gubernur Guru Wisésa. Pemerintahan. Oh, gubernur pertama di Bali nyén? Nyén? Yé, anggo puri, asal uli Jembrana. Né sing bobok, né seken. Seken nyén? Seken Anak Agung Bagus Suteja. Oh, wakilné cang nawang no. Nyén? Anak Agung Rakot Sidan. Penyanyi yo to. Kang misi. Cai dija yo gubernur pertama uli negara Jembrana. Jani buin sosok pemimpin Jembrana paling aéh. Nyén? Bupati Jembrana uli negara. Yé. Eh, léak barak. Kéngkén? Dija-dija bupati itu memimpin kabupatennya masing-masing. Taén tepuk ci apa, bupati ci, bupatinya Jembrana. Oh. Jembrana uli Denpasar. Taén. Mara 2 hari lalu. Ija uno, ija Jembrana pasti di negara. Sing, 2 hari lalu ketakonin, "Pak Bupati, lunga kija wau?" "Oh, dia uli Denpasar," kéto. Kok uli Denpasar berarti yo? Iya, Rap. Sing kéto maksudné, yén uli Denpasar tuh kunjungan kerja uli Denpasar kéto. Oh, berarti bupati memimpin di daerahnya masing-masing. Oh. Men cai nyén memimpin? Cang, sorry malu. Nyén? Cang sing ngelah bupati. Tuh, bupati sing ngelah, peken sing ngelah, bupati sing. Oh, jangan sing ngelah. Tuh, orang aéng iban. Awak aéng. Eh, yén sing cangé lén. Enggak. Wali kota. Adi bisa wali kota jadi dia? Ih, karena cang kota di dia ancangé. Men nyén magelohang enggak? Pak Wali. Kurenan Pak Wali. Dalem. Ada ya? Balasan matur suksema. Ingin loh. Mék Wali, Mék Wali. Tunggu, Wali. Oh, siapa lah cak kéné nah? Apa? Kéné, apa namanya? Janger. Janger. Oh. Sing. Apa sing? Sing apa? Bang. Angin limus ya. Pasti ada neko nih. Woi, woi, makedus dong, makedus dong. Apa? Sing. Aku nak manggang saté. Eh, lengah. Nggih. Dia marah lengah sing nawang aku. Ah. Sing nawang aku. Anakku. Lu itu nak menjago. Apa? Tai. Eh, busan ini ya. Mula kéto nak majago, misi. Sing busan. Wah. Sing boji, sing ada. Ai. Apa lo? Oh, yo, ini banci. Oh, woi, barengin. Eh, sing beli lampu sih. Adi beli lampu? Nih, adi bungkus lampu. Hujan, lengah. Oh, hujan. Wah. Woi. Wah, nih, yo. Nih, yo. Hei. Ayo, nih. Adi ngemaling tai kresek. Nih, yo. Sing. Mana? Ayo, cewek. Apa, ayo, cewek? Apa? Ini bu bagus dong, gingsul liu. Eh, lengah. Ini awak kéto, semakin liu gingsul semakin bagus kéto. Apa bagus? Nih dong. Eh, oh. Saya malu, saya malu. Ada lu. Eh, tepuk ci apa kéto ngigal nguntul mata sipit. Né, Bol, né tepuk cang né. Né asli kang lekas né. Cé. Hei. Cang ajak ngomong, né udah melaib. Sing ngelekas yo do. Yo maro kilangan anduk. Adi? Kayuh do dila kéné melalung ke pura. Kén melalung. Tuh nyonyok menang. Né adané ngelekas celulu. Oh, yén kéné ya sing lén nengkal ngayo burung, burung beda nih. Paling luung. Eh, nyén ngorahin mai? Bapak. Hah? Bapak. Cang orto aja yo. Nah, sing bisa yo. Hei, demi si ci kéné-kéné kadén ci luung ngebon bok ci né. Eh, ci apa nyi né? Dong petang bunguté kéné ya. Sing misi kéné, Mék. Bang ja, Mék. Do ama Mék awa. Bang, bang, ngomong yo. Oh, yo sariawan. Adi? Sing bilang ngomong. Wah. Sing nyak yo. Palingan né nu ngelah né. Ngelah timpal-timpal, bin. Masa? Sing paling luung jeg titik nasi. Adi misi titik. Ya ulah lah, ya, pancen dulu. Apa? Eh, awak masa pucil, Bang? Titik, titik. Adi awak, adi kedua. Eh, oh, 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 oh. Ya, makedi apa sih? Oh, oh. Duh, Bu misi ngelempak gitu. Agen. Yo ké bang ngelempak pedidian. Eh, awak sakit no, misi ngelempak gitu. Yé, nyi nyak makedi apa sing? Yén sing nyak makedi, cangkem makedi. Adi jerih cai. Kenapa sing? Eh, yén cai sing nyak makedi. Ja, ja telu langsung bareng celop. Ja. Sing bisa ngomong. Ketitik nasi. Alih né banci apa gitu. Temu nanti nama celop. Tangannya. Oh. Oh. Aluh aja cara. Apa? Semeton, ring Prerena. Besok ketika mengusir celuluk, belilah gemitir sebanyak-banyaknya. Karena dengan dia makedi pedidiannya. Lantas. Yén kéné unduk sing buung pasti ada nak ngelekas, mai ngintip nih. Hah? Ngintip aja cang, Ci. Nak kaya baru intip, adi nak ngelekas intip. Cine kaya kan tawang, Ci. Tawang, Ci, kéngkén nak ngelekas, Ci, kasih lain nepukin. Tah, eh, uli ya dengklang-dengkleng, mai ke sétra aja nih. Hah? Pasti ke sétra melaib tuh. Masa? Tahu pasti ada timpalé tuh. Ayo, Bu.